tað til, Harri. Tað biði eg um, Harri, í Jesu navn. Í Jesu navn, og alt fólkið segði: Amen, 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 amen. Túsund takk fyri, lovsangarar. Tit eru so góð. Túsund takk. Skulu vit ikki geva teimum eitt klapp? Yes! Klasse! Amen, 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 amen. Takk, Jesus. Viss tað ber til at fáa eitt sindur meira ljós inn her út í salin, so hevði tað verið fantastiskt. Sleppi eg eisini at síggja eitt sindur av tykkum. Ikki bara tit, sum skulu síggja meg. All right. Allar, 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 allar fyrst. Øll tit, sum vóru her síðsta leygardag frá klokkan 12 og onkustaðni frameftir, kunnu tit ikki líka reisa tykkum upp? Øll tit, sum vóru við til at fyrireika síðsta vikuskifti, kunnu tit ikki bara reisa tykkum upp? So vilja vit geva tykkum eitt kempiklapp. Wow, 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 wow. Altso, tað var kavastormur uttanfyri, klokkan var cirka kvart yvir 8, 8:30, og her sótu næstan 500 fólk inni her. Eg sigi bara, come on, altso. Tað var fantastiskt flott. Og tað var eitt fantastiskt kvøld, og menniskju blivu frelst, og menniskju komu aftur til Jesus, og tað var barasta so gott, og tað er tað, sum er meiningin við øllum. Og sjálvandi nú í kvøld, so hugsar man, ok, nú er tað kanska ikki líka nógv, men tað er ikki tað, sum er avgerandi. Tað, sum er avgerandi, tað er tað, at tú ert her beint nú, og at Jesus er her beint nú, og tað er tann besta kombinatiónin, vit kunnu hava í senn. Tú ert her, Jesus er her, bam, so kann alt møguligt ske. Og eg umskyldi, men eg føli akkurát sum ein sovorðna vekt henda vegin, so viss tit ikki hava nakað ímóti, so mugu tit gjarna seta tykkum yvir henda vegin, so ger tað eisini nógv lættari fyri kameramenninar, so fari eg at halda meg, sum man sigur. Her er akkurát sum eitt, viss tað er eitt skip her beint, so er tað totalt sokkið henda vegin, tí at øll vektin var á hesari síðuni, men no pressure. Halleluja. All right. Eg havi eina yvirskrift. Eg fekk hana faktiskt beinanvegin, tá ið Mari skrivaði til mín fyri nøkrum vikum síðan: "Búgvi, kanst tú ikki tosa hetta her 23. novembur?" Eg sigi við hana: "Men eg skal eisini tosa sunnumorgunin," men so hugsaði eg: "Ah, veitst tú hvat, bom." Meðan vit skuldu svara henni, so fekk eg bara: "Tú skalt tosa um hetta." So, fínasta slag. So tað geri eg. Eru tit klár? Kunnu tit gera eitt sindur av sovorðnum drrrr? Ok, Per, ert tú klárur? Ok, eitt, tvey, trý og bam! Fór tað datta niður aftur á gólv. Tú, ungdómsveking. Tað er faktiskt tað, sum eg ætli mær at tosa um í kvøld, og tað vit fingu ein ordiligan smakk av tí síðsta vikuskifti. Vit sóu, hvat kann henda, tá ið húsið er fult av ungdómum, sum elska Jesus og koma saman um hann og søkja hann. Og viss vit hyggja ígjøgnum Bíbliuna, so síggja vit, at Gud hevur altíð brúkt ung menniskju. Vit halda viðhvørt, at man mátti vera ordiliga gamal, áðrenn Gud, akkurát sum 38 ella okkurt sovorðið har beint, so, inntil man kann blíva brúktur av Gudi. Men tað behøvist man slett ikki. Eg ætli bara heilt skjótt nevna tríggjar persónar her beint, og teir eita Dávid, teir eita Jeremia og teir eita Josias. Hetta her vóru tríggir, man kann siga, persónar í Gamla Testamenti, sum Gud veruliga brúkti til nakað stórt. Og veitst tú hvat? Teir vóru ordiliga, ordiliga ungir, tá ið Gud brúkti teir. Viss vit taka Dávid fyrst sum eitt dømi. Tá hann bleiv kallaður til kongur, tá hann var onkustaðni millum 10 og 15 ár. Boom! Hvussu nógv er millum 10 og 15 ár her beint? Hondina upp. Millum 10 og 15 ár. Boom! Gud kann brúka tykkum til nakað stórt. Eg sigi, Gud kann brúka tykkum til nakað stórt. Amen, Rasmus. Amen. Og vita vit, tá ið Dávid, hann drap Goliat, hann var kanska bara eini 17, 18 ár. Tú hugsar bara, what? Hvussu kanst tú vita tað? Jú, tað sum vit vita, tað er tað, at hann var for ungur til at kunna fara í herin. Tú mátti vera 20 ár fyri at fara í herin. Hann slapp ikki eingong við beigginum í kríggj. So hann var mega ungur. Men Gud, hann brúkti hann. Amen. So hava vit ein sum eitur Jeremias. Og Gud, hann sigur við Jeremias: Jeremias, Eg havi kallað teg til at vera ein profet fyri øllum tjóðum. Tú skalt tala tað, sum eg sigi, allastaðnis. Og veitst, hvat hann segði? Nei, men Gud, eg kann ikki. Eg eri for ungur. Eg kann ikki. Og veitst tú hvat? Tá Gud sigur nakað, so er tað best at bara yvirgeva seg til hann beinanvegin. Tí at Gud, hann hevur nokk so sterkan vilja, faktiskt. Og Jeremias, hann yvirgav seg til Gud, og Gud brúkti hann sum ein stóran profet til Ísraels fólk, og ikki minst til fólkini, sum vóru í útlegd í Babylon. Har kom hann við uppmuntran, profetiskum orðum, sum fortaldu: Hey, tit koma ikki altíð at vera í útlegd. Gud kemur at føra tykkum aftur til Ísrael. Hann var bara kanska ein tannáringur, tá Gud kallaði hann og brúkti hann. So er tað ein maður, sum eitur Josias. Hvussu nógv hava hoyrt søguna um Josias? Hvussu nógv minnast søguna um Josias? Josias, veitst tú, hvussu gamal hann var, tá hann bleiv kongur? 8 ára gamal. Wow, wow, wow. 8 ára gamal. Hvussu kundi hann tað? Ja, góður spurningur, eg veit heldur ikki. Men eitt veit eg, tað stendur, tá hann var 16 ára gamal. Hvussu nógv eru 16 her í dag? 16 ár. So byrjaði hann at broyta Juda. Hann byrjaði at broyta tann sunnara partin av Ísrael og venda teimum aftur til Gud. Hann byrjaði tað, sum vit kalla eina veking. Hann reinsaði út alt tað illa, alt tað ónda, allar avgudarnar, og hann líka sum koyrdi vekk øll tey, sum høvdu drigið fólkið vekk frá Gudi. Hann fjernaði tey. Hann var 16 ár, tá hann byrjaði hetta her. Og Gud brúkti hann. Hann var ikki 38 sum onkur annar inni her. Hann var 16 ár, og Gud kundi brúka hann. Her eru nøkur dømi um, at líka sum, at man má ikki bíða, inntil man verður super gamal, klókur og alt hetta perfektur, fyri at Gud kann brúka ein. Nei, Gud brúkar ungdómar. Amen. So í dag, so tosi eg, ella í kvøld, so tosi eg um ungdómsveking. Og veking, hon byrjar við ungdómi. Tað er tað, sum liggur í tí. Og hvis eg spoli mína tíð aftur, hvar var eg, hyggi viðhvørt, hugsi eg, Búgvi, hvar var eg, tí at eg havi ikki upplivað eina ungdómsveking. Tá eg var 12 ár, so, ella 11 ár, so flutti eg við mínari familju til Danmarkar. Vit búðu í Danmark, eg búði har í 5 ár. So tá eg var cirka 11 til 16 ár, so búði eg í Danmark. Og eg gekk í eina samkomu, míni foreldur gingu í eina samkomu, men tað var super einsligt at vera ein trúgvandi har beint. Eg minnist, tá eg gekk í skúla har beint, eg tosaði ongantíð um nakran við Jesus. Og í samkomuni, eg var, tað var ordiliga einsligt, tað var ordiliga fá í mínum aldri og í tí samkomuni. So tað var líka sum eitt lítið sindur meira bara at yvirliva, ella soleiðis har beint. Soleiðis upplivdi eg tey árini, og eg hevði kanska heldur ikki fingið mítt gjøgnumbrot sum ein trúgvandi enn. Men so tá eg var 16 ár, so flutti eg aftur til Føroyar. Og tveir mánaðir aftaná, ella hálvan annan mánað aftaná eg var fluttur heim, so bleiv eg frelstur og byrjaði at ganga á møti og gekk í miðnám á Kambsdali. Og eg hugsi so aftur á mína tíð, Búgvi, hvat gjørdi tú, tá tú vart ungur? Jú, eg var á ungdómsmøti fríggjakvøld og onkuntíð nær á møti sunnudag. Eg møtti líka sum bara upp til møtini. Eg var slett ikki virkin upp á nakran máta. Eg bara møtti upp, drekkamunn aftaná, super hugnaligt og so víðari, so víðari. Og tað var sum so ikki nakað skeivt í tí, men eg hugsi bara, á Gud, tá eg hugsi eftir sovorðið her, veruliga hugsi um hesar persónarnar, eg kundi havt gjørt so ræðuliga nógv meir. Eg hevði veruliga ynskt, at eg kundi vera partur av eini ungdómsveking. Men veitst tú hvat, eg vil í staðin fyri, so vil eg eggja teimum í dag, sum kunnu skapa eina ungdómsveking. Eg vil uppmuntra tykkum, at tit kunnu vera við. Tí nú hugsar Búgvi, ja, men tú nevndi nú nakrar persónar í Bíbliuni her, ja, men altso, Brúkar Gud ikki bara sovorðnar her persónar? Nei, tað ger hann slett ikki. Vit síggja gjøgnum kirkjusøguna, hvussu Gud hevur brúkt persónar altíð til at ført kristindómin víðari. Og eg ætlaði nú at fortelja ein vitnisburð, og tit kenna henda persónin, tað er um mín góða vin Charleston. Hann heldur við tí besta liðnum í verðini. Halleluja. Og tað geri eg eisini. Har hugdu vit eftir Liverpool og Leicester saman í Singapore síðsta summar. Og vit vunnu 4-1. Tað var venjingardystur, men tað var fínasta slag. Men tað, sum eg skal siga, tá ið hann var 13 ára gamal, so bleiv hann frelstur. Og hann bleiv frelstur, og hann gekk á einum skúla, og á hansara skúla, so var tað eingin annar kristin. Tað var bara hann. Og í samkomuni tá, og tað er cirka 23 ár síðan, tað vil siga, tað er í 2003 ella okkurt, 2001, har á leið, so søgdu pastorarnir har beint, tey líka sum eggjaðu ungdóminum: "Hey, tit, vita tit av, at tit kunnu skapa eina veking? Vita tit av, at tit kunnu vera við til at frelsa menniskju, fortelja øðrum menniskjum um Jesus?" Og Charleston, hann var eitt lítið sindur soleiðis nær: "Oha, tori eg tað? Tori eg tað?" So, men hann tók líka sum hesa her avbjóðingina til sín og til skúlan hjá sær. So var tað ein dagin, teir spældu fótbólt úti í skúlagarðinum og alt tað her forskelliga, og so knappliga so fór tað bara psh, at ísregna. Og vinirnir hjá honum, teir vóru eitt sindur soleiðis nær, teir happaðu hann eitt sindur: "Ja, Charleston, come on, hví biður tú ikki bara til tín Gud, so steðgar hetta regnið, come on, gev okkum nøkur prógv fyri, at hasin her Gud, sum tú trýrt uppá, at hann veruliga er til." Og Charleston, hann bleiv super frímóðigur og segði: "Ja, tað skal eg siga tykkum, hesin Gud, hann skal." Nei, tað gjørdi hann slett ikki. Hann var rættiliga nervøsur. 13 ára gamal. Ordiliga nervøs. Hvat skal eg gera? Men so føldi hann bara innan í sær, Heilagi Andin segði við hann: "Veitst tú hvat, Charleston? Eg eri við tær. Eg eri við tær." Og so fekk hann eitt mót og frímóð, so hann fór faktiskt og stillaði seg eitt lítið sindur til síðis í eitt hjørni, og so bað hann til Gud: "Gud, lat hetta regnið halda uppat nú." Og vita tit, hvat hendi? Vita tit, hvat hendi? Nei? Gott, so skal eg siga tykkum tað. Regnið helt uppat. Og allir hesir dreingirnir bara: "Wow, hvat var tað líka sum skeddi her?" Og hetta var ein fantastisk møguleiki hjá honum at kunna fortelja: "Hey tit, hatta var hasin her gudurin, sum tit akkurát nú spurdu eftir. Hatta var hann, sum svaraði." Og tá ið hann var 16 ára gamal og var liðugur í hesum her skúlanum, tá vóru tey 40, sum vóru blivin frelst á hansara skúla, på grund av honum. Og nógv av hesum her fólkunum, tey hava verið alla tíðina fylgst upp eftir, og tey eru nú fulla tíð í samkomuni har yviri. Vegna tað, at tá ið hann var 13 ára gamal, so tordi hann at standa upp fyri Jesus. So tordi hann at vera frímóðigur og vitna og ikki skammast við hann. Gott stað at siga amen. Halleluja. So hann tók hetta her til sín, og hetta her er eisini ein vitnisburður um, at Gud, hann brúkti ikki bara persónar í Bíbliuni, hann brúkar eisini persónar í dag, hann brúkar ung menniskju í dag til at vísa, at hann stadigvæk elskar øll menniskju, og at ung menniskju kunnu gera nakað stórt fyri Jesus. Halleluja. Eg hevði ynskt, at eg var ungur aftur, hvis eg sat her og lurtaði í kvøld. Tí hetta her er so fantastiskt. So ungdómsveking, tað merkir, at veking byrjar við ungdómin. Veking byrjar við ungdómin, og eg hevði hildið tað vera heilt, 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 heilt fantastiskt, hvis vit kundu aftur í Føroyum í 2024, í 2025, uppliva og sæð eina ungdómsveking. Og faktiskt kanst tú, sum situr her í kvøld, sum ert ungur, tú kanst vera við og skapa hesa vekingina. Tú kanst vera við, so tað fer at vera ein ungdómsveking í Føroyum. Og í kvøld so ætli eg at tosa um nakrar lyklar til veking. Lyklar til veking. Hvat skal til fyri, at vit kunnu fáa eina ungdómsveking í Føroyum? Hvat skal til? Ja, eg veit, tit hugsa henda tankan. Eg ætlaði at tosa eitt sindur um hann í kvøld. Hvis vit fara til Matteus kapittul 9 og vers 35 til 38, so stendur tað soleiðis her. Jesus ferðaðist nú um í øllum støðum og bygdum, lærdi í synagogum teirra, prædikaði evangelium ríkisins og grøddi hvørja sjúku og hvønn veikleika. So Jesus, hann er nú uppi í Norður-Ísrael, í Galilea, hann hevur verið í Nasaret, hann hevur verið í Kapernaum, og so nú vitjar hann øll møgulig, nógvar bygdir, sum vóru har beint. Og hann lærdi, hann prædikaði, og so grøddi hann eisini menniskjur. Og so stendur tað víðari í vers 36: Tá ið hann sá fólkið, tykti honum hjartaliga synd í teimum, tí tey vóru illa hagreidd, vanrøktað sum seyður, ið ongan hirða hevur. Tá segði hann við lærisveinar sínar: Skurðurin er stórur, men arbeiðsmenninir eru fáir. Biðjið tí harra skurðarins senda út arbeiðsmenn til skurð sín. Tað fyrsta, sum eg ætli at taka fram her beint, tað er lykil nummar 1, sum eitur hjarta og miskunn. Lykil nummar 1 er hjarta og miskunn. Hvat meinar tú við tað, Búgvi? Jú, hvis vit lesa um aftur her, vers 36, so stendur tað, tá ið hann, altso Jesus, sá fólkið. Akkurát sum Jesus, hann gekk ikki bara í síni egnu verð, líka sum eg livi mítt lív. Nei, tá ið hann ferðaðist runt um hesar bygdirnar her beint, tá sá hann fólkið. Hann sá hesi menniskjuni. Hann legði merki til tey, hvat tey gjørdu, hvat tey brúktu sítt lív uppá, og so víðari, so víðari. Og út frá tí, sum hann sá, so tykti honum hjartaliga synd í teimum. Hann tykti hjartaliga synd í teimum. Og tað er eitt av fyrsta, tá eg tosi um hetta her, at tað enska orðið her beint er compassion. Akkurát sum eina sovorðna ømkan, eina sovorðna medkenslu við hesum menniskjunum. Og tað er tað sama hjá okkum, tá vit síggja, tá vit ganga, vit kunnu liva okkara lív, men spurningurin er, síggja vit menniskjuni, sum eru rundan um okkum? Jú, vit síggja tey við okkara eygum, men síggja vit tey? Hugsa vit um, hvat tey fara ígjøgnum, hvat fyri lív tað er, tey liva? Tí Jesus segði, tá hann sá hesi menniskjuni, tað var ikki tí, at tað stendur, at tey vóru fátøk, ella at tey lógu á gøtuni og biddaðu. Nei, hann sá líka sum við sínum eygum, hann segði, at tey eru illa hagreidd og vanrøktað sum seyður, ið ongan hirða hevur. Akkurát við øðrum orðum, akkurát sum tað er ein seyður, sum ikki hevur verið í rækt ordiliga leingi, ein seyður, sum ikki er blivin plagaður, ein seyður, sum akkurát sum ikki hevur nakað heim, fjós at koma til. Hesi fólkini vóru akkurát sum andaliga vilst. Og tey sóu, man kann siga, hann sá ikki bara fasaduna, men hann sá eisini tað, sum var innanfyri. At tey vóru illa hagreidd, tey vóru vanrøkt. Tað var akkurát sum, har manglaði nakað í teirra lívum. Hann sá tørvirnar. Og hann sá, at tey høvdu onga meining í lívinum. Har var einki endamál. Og hvis vit skulu fara niður í tann grikska tekstin, fyri líka sum at skilja, hvat fyri kensla sum Jesus kom í her beint, so skulu vit til at finna eitt orð, sum eitur splagnitsomai. Kunnu tit siga splagnitsomai? Ja, nú duga tit eitt sindur av grikskum. Ja, øgiliga gott. Splagnitsomai. Og splagnitsomai, tað kemur úr einum orði, sum eitur splagna, sum merkir líka sum tað, sum er innvortis, og líka sum tey lívsneyðugu gøgnini. Vita tit, hvat gøgn er? Nærmast so sagt tað orðið í einum ungdómsmøti, gøgn. Men gøgn, tað er tað, sum er innan í, tað er títt hjarta, tað er livur, tað er lungur, tað er líka sum tað, sum er lívsneyðugt fyri, at tú skal kunna liva. Tað er tað, sum tað er. Og tað er eisini her beint í tí, at líka sum at kenslurnar koma til úttrykk. Og hetta her er líka sum eitt tað mest djúpa, sum kann koma fram í einum menniskja. So tá Jesus sigur her beint, ella tað stendur um hann, at hann tók hjartaliga synd í teimum, so var tað líka sum, tað fór for niður í búkin. Akkurát sum, ah! Tá hann sá hesi menniskjuni, tí hann hevði ein sovorðið hjarta og eina sovorðna neyð fyri hesum menniskjunum. Hann sá tey. Tey høvdu onga meining, har var einki endamál. Hvussu eru fólkini, sum vit hava rundan um okkum? Hvussu síggja vit upp á tey? Ein, sum eitur Charles Spurgeon, hann segði soleiðis nær: Ein, ið vil vinna sálir, má fyrst vera ein, ið grætur um sálir. Ein, sum vil vinna sálir, má fyrst vera ein, ið grætur um sálir. At tað kemur ein slík neyð yvir okkum, at vit mugu deila Jesu kærleika við tey. Hvussu síggja vit menniskjuni rundan um okkum? Hetta er hjartað aftan fyri vekingina. Hetta er hjartað. Tínir vinir, sum tú kanska gongur í skúla saman við, ella tínir starvsfelagar, ella tey, sum tú spælir fótbólt saman við, hondbólt, fimleik, ella hvar tú nú møtir menniskjum. Hvussu síggja vit hesi her menniskjuni? Jú, vit síggja tey, men síggja vit tey, sum Jesus sá tey? Neyðina fyri teimum. Hava vit hjarta og miskunn fyri tey? Splanchnizomai. Hetta er fyrsti lykilin, hvis vit skulu hava veking til. Tað er tað, at vit mugu hava hjarta, og vit hava miskunn, akkurát sum Jesus hevði tað. Har hann tók hjartaliga synd í hesum her menniskjunum. Aftur her, sum eg sigi, tað var ikki bara tí, tey vóru fátøk, og so er Jesus sá líka sum forbí tað ytra. Hann líka sum sá lívið hjá teimum. Tómt, innihaldsleyst. Jú, tú kanst fylla tað við øllum møguligum, men í botn og veru tómt og innihaldsleyst. Og tað er bara Jesus, sum kann geva tí veruliga meining. So hetta er fyrsti lykilin. Tann næsti lykilin, tað er áhaldandi bøn. Øll siga áhaldandi bøn. Sindur harðari. Tað merkir, at mann ikki bara biður viðhvørt og nú og tá, tá mann hevur hug, tá mann følir fyri tí, men at mann áhaldandi biður fyri veking. Hvis vit fara til vers 38, so sigur Jesus sjálvur her beint: "Biðjið tí Harra skurðarins senda út arbeiðsmenn til skurð sín." Biðjið. Og tað grikska orðið, sum er brúkt her beint, tí at vit kunnu biðja upp á ræðuliga nógvar mátar. Kanst tú biðja ein um eina tænastu, kanst tú biðja um eina umbøn. Vit kunnu, tað eru nógvir vinklar av tað at biðja ein um okkurt, hvat liggur aftanfyri. Men tað grikska orðið, sum verður brúkt her beint, tað eitur deomai. Og deomai, tað merkir at veruliga inniliga biðja um nakað. Akkurát sum: "Góði, kanst tú ikki senda fleiri arbeiðarar? Góði," tú kemur líka sum, tað er næstan soleiðis, at tú júkar í form av einari umbøn. Tú júkar: "Kanst tú ikki?" Tí tú hevur ein tørv. So tú biður út frá einum tørvi. Og vit mugu biðja fyri veking. Vit mugu biðja Gud senda arbeiðarar út á skurð sín. Og biðja, at okkara vinir skulu møta Jesusi. Tað er tað, sum lærisveinarnir vóru bidnir um at gera. Halda áfram at biðja. Og áðrenn Jesus fór til himmals, so var hann saman við lærisveinunum. Og hann bað teir bíða í Jerusalem eftir Heilaga Andanum. Og so síggja vit her beint í Ápostlasøguni, at allir lærisveinarnir, teir vóru samlaðir í tí ovara salinum, meðan teir bíðaðu eftir, at Heilagi Andin skuldi koma. Og hvat gjørdu teir her beint? Hvis vit fara til Ápostlasøguna kapittul 1 og vers 14, so stendur tað soleiðis her um øll hesi her, sum vóru her beint, at allir hesir hildu á í bønini av einum huga saman við nøkrum kvinnum, Mariu, móður Jesus, og brøðrum hansara. Á hesum døgum reistist Pætur millum brøðurnar, har var tá savnaður ein flokkur, okkurt um 120 talið, og hann segði, og so víðari, so víðari. Men hvat gjørdu hesi menniskjuni her beint? Jú, tað stendur her beint, hesi hildu á í bønini. Tey blivu við at biðja eftir tí, sum Gud hevði lovað. Tey hildu á, inntil tey sóu Heilaga Andans úthelling, inntil tey sóu hesa vekingina, tí tað var tað, sum hendi, tá ið Heilagi Andin fall, kaboom, á hvítusunnudegnum, í Ápostlasøguni 2, kapittul 1 til 4. So út frá tí hendi ein sovorðin eksplosión, og menniskjur komu til trúgv. Men tey blivu við at biðja. Tey blivu við at biðja, inntil tey høvdu fingið hetta her gjøgnumbrotið. Og tað skulu eg og tú eisini gera. Vit skulu halda áfram at biðja. Tað var fantastiskt at síggja í síðstu viku, tykkum ungu fóru upp hvønn morgun at biðja fyri vikuskiftinum. Hatta her er líka sum sovorðnir her glottar av veking. Men aftur her, vit mugu halda áfram. Vit mugu halda áfram. Tí vekingin hevur ein prís. Og ein sum eitur D. L. Moody, hann livdi jú eisini, meini tað var í 1800-talinum, ella var tað 1700-talinum. Hann var ein stórur gudsmaður í USA. Hann sigur soleiðis, at øll stóru verk Guds kunnu sporast aftur til onkran, sum hevur ligið á knøunum. Øll stóru verk Guds kunnu sporast aftur til onkran, sum hevur ligið á knøunum. Og hvat meinast tað við at liggja á knøunum? Tað meinast ikki bara at liggja her og so. Nei, tað er tað, at tú fert í bøn, og tú biður, og tú biður, og tú biður, inntil tú sært eitt gjøgnumbrot. Øll stóru verk Guds kunnu sporast til nakað líknandi. Við øðrum orðum, skulu vit síggja eina veking, so kunnu vit ikki koma rundan um bøn. Vit kunnu ikki koma rundan um bøn. Tað er ein so ófatiliga viktigur partur, at vit áhaldandi biðja. Og um vit vilja síggja veking, so mugu vit gera tað. Vit mugu niður á okkara knø. Og tað tosar um nakað, sum er áhaldandi. Eg haldi, tað var ein, sum eitur Smith Wigglesworth. Eg haldi, tað var har, sum hann búði. Tá líka sum tey vóru liðug, líka sum tá ið hann var deyður og alt hetta her, so hugdu tey líka sum, hvar hann búði. So sá mann, tað er jú eitt trægólv og líka sum ikki so fínt. Har sá mann líka sum tvær buglur í gólvinum, hvussu tað var slitið. Simpelthen, har mann sá, har hevði hann ligið og biðið. Ikki løgið, at tey sóu so nógv, tí tey lógu á knøunum og bóðu. Fyri nøkrum árum síðan her beint, eg haldi, tað er tvey ár síðan, tvey og eitt hálvt ár, so var ein drongur, sum eitur Frankie, ella ein ungur maður, sum eitur Frankie her. Hvussu nógv minnast Frankie? Hann var her, viss tit hyggja eftir myndini her til høgru, hann er uttast til høgru á myndini her beint. Tá ið Charleston var her og undirvísti á bíbliuskúlanum um evangelisering, so var hann við, og so sóu vit hann aftur í Singapore í fjør. Her beint Óli og Hanna og Aron, her beint og Jutta. Eitt fantastiskt menniskja. Og eg veit ikki, um tit minnast tað, men tá ið tey vóru her beint, so fortaldi hann eina ferð nær sín vitnisburð. Nú var hann ein, eg haldi, at hann var í Føroyum, var hann ein 25 ár, 60 ár kanska. Men tá hann var 16 ár og gekk líka sum í tað, sum var í mótsvarið studentaskúlan her beint, so fortaldi hann um, hvussu tey, nøkur úr samkomuni á teirra studentaskúla, samlaðust, eg haldi, tað var ein tíðarskeið upp á millum eitt hálvt ár til eitt ár, har sum tey samlaðust hvønn morgun á studentaskúlanum hjá teimum, møttu ein tíma áðrenn øll hini, áðrenn lærarar og næmingar komu, og tey møttust til bøn. Tey møttust at biðja fyri skúlanum, møttust at biðja fyri lærarunum og so víðari. Og ígjøgnum hesa her tíðina, sum tey gjørdu tað, eg minnist ikki, hvussu nógv menniskjur blivu frelst eisini sum eitt úrslit av tí, at tey blivu hildu, høvdu eina intensa bøn yvir eitt longri tíðarskeið. Og hetta her er nakað, sum øll kunnu gera. Øll kunnu fara eitt lítið sindur upp, fyrr upp hvønn morgun, koma saman og biðja. Og hetta her er ein lykil til veking. At vit áhaldandi biðja til Gud fyri okkara nærmastu, fyri okkara vinum og so víðari, so víðari. Og eisini biðja Gud um at brúka okkum. Gud, brúka meg. Eg kann vera eitt amboð hjá tær. Tú sum situr her beint, tú kanst vera eitt amboð hjá Gudi. Takk fyri hetta, amen. Eg sigi, tú kanst vera eitt amboð hjá Gudi. Tað er tað besta, vit kunnu vera. Eitt amboð hjá Gudi. So lykil nummar eitt, hvat var tað? Hjarta og miskunn. Lykil nummar tvey, áhaldandi bøn. Eru tit klár til lykil nummar trý? Tora tit at hoyra tað? Ok. Trúfesti og yvirgevilsi. Ella commitment, um vit skulu brúka eitt enskt orð. Um vit fara aftur til vers 37 og 38 her beint, so er tað tað, Jesus sigur við teir. Tá segði hann við lærisveinar sínar: Skurðurin er stórur, men arbeiðsmenninir eru fáir. Biðjið tí Harra skurðarins senda út arbeiðsmenn til skurð sín. Jesus sigur: Send út arbeiðsmenn til skurðin. Ikki áskoðarar. Ikki bara fólk, sum skulu líka sum standa: "Á, ja, nógvur skurður her. Yes." Nei, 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 nei. Arbeiðsmenn. Arbeiðskvinnur til skurðin. Og tað tosar um yvirgevilsi, at mann yvirgevur seg til nakað fyri at fáa nakað ígjøgnum, at fáa nakað liðugt. Og tað tosar um, at tú mást vera trúfastur. Ikki bara eina løtu, men yvir eina langa tíð, inntil gjøgnumbrotið er komið. Vit hava tosað ofta nógv um bið, búgv og bjóða. Hetta her tosar um, at mann er yvirgivin og mann er trúfastur í tí. At mann alla tíðina heldur áfram at biðja. Sum eg segði í áðni, ikki bara biðja tá, "Ah, nú føli eg fyri tí, nú havi eg hug til tað, nú siga kenslurnar hjá mær tað." Nei, at vit yvirgeva okkum til tað. Nei, eg skal biðja, inntil eg havi fingið hetta gjøgnumbrotið! Ikki geva upp, tá ið tú ert komin í helvt. Yvirgevilsi, trúfesti, byggja relatiónir. Tað tekur virkuliga yvirgevilsi til at byggja eina relatión við ein, sum ikki eigur Jesus. Tað er soleiðis, veitst tú hvat, far tú bara, eg tími ikki at brúka mína tíð upp á tað. Tað krevur eitt yvirgevilsi. Tað krevur, at tú ert trúfastur móti viðkomandi. Sjálvt um viðkomandi kanska avvísir teg fullstendiga, so kanst tú allíkavæl, fyrr ella seinni, so vil tað boyggja seg. Og eisini, at mann blívur við at bjóða. Yvirgevilsi til at bjóða. Ikki geva upp. Tað er so ræðuliga lætt at geva upp. Og tað er hart arbeiði at vera ein bóndi. Skurðurin er stórur, skurðurin skal inn. Tað er eitt hart arbeiði. Og tí krevur tað, at mann, "Ah, eg orki ikki meir." Jú, vit kunnu hava tí kensluna viðhvørt. Men vilja vit síggja gjøgnumbrot, vilja vit síggja veking, so mugu vit halda áfram. Tað krevur eitt yvirgevilsi og at vit eru trúføst. Hvis vit líka hyggja eftir vers 37 umaftur, so síggja vit her beint, at Jesus, hann sigur, at skurðurin er stór, men arbeiðsmenn eru fáir. Skurðurin er stór. So man kann spyrja seg sjálvan, hvat er trupulleikin? Hvat er trupulleikin? Tað, at skurðurin er stórur, tað merkir, at tað eru nógv har úti, sum eru klár at koma inn. At skurðurin er stórur, merkir, at tað eru nógv har úti, sum eru klár at koma inn. At skurðurin er stórur, merkir, at nógv har úti eru klár at koma inn. Skurðurin er stórur. Tað er ikki trupulleikin. Trupulleikin er, men arbeiðsmenninir eru fáir. Tað er ikki nokk av fólki at taka skurðin inn. So vit mugu blíva við. Vit mugu blíva við at arbeiða. Blíva við at bjóða. Eg veit ikki, hvussu nógv av tykkum hava onkuntíð bjóðað onkrum á møti, og tey søgdu nei. Bom. Summi kanska enntá upplivdu tað síðsta vikuskifti. Og veitst tú hvat? Tað er ikki óvanligt. Tú gjørdi tín part, men tað merkir ikki, at vit skulu geva upp. Vit skulu blíva við. Tí skurðurin er stórur. Og spurningurin er so, vilt tú traðka fram sum ein arbeiðsmaður, sum ein arbeiðskona, og fáa henda skurðin inn? Vilt tú? Mín bøn er fyri Kelduna, at hetta her skal ikki vera hjá okkum. At her skulu ikki mangla arbeiðsfólk. At vit skulu altíð hava nokk av arbeiðsfólk. Og fyri at kunna hava tað, so krevur tað eitt yvirgevilsi og eitt trúfesti. Tá ið Bíblian bleiv skrivað, so bleiv hon skrivað, og allar bøkurnar í henni, so blivu tær skrivaðar sum eitt samanhangandi ting. Seinni, so er tað blivið til kapitlar og vers og so framvegis. So her beint hava vit lisið nú í Matteus kapittul 9 um hetta her. Men tað, sum kemur í 10, tað hongur púrasta saman við hesum her beint. So hvis vit lesa líka, fara inn til, hoppa inn í næsta kapittul her beint, Matteus 10, so stendur tað soleiðis har: Hann kallaði nú hinar 12 lærisveinar sínar til sín og gav teimum vald yvir óreinum andum at reka teir út og at grøða hvørja sjúku og hvønn veikleika. Hesar 12 lærisveinarnir, sum hann akkurát hevur tosað við, sum hann akkurát hevur sagt, skurðurin er stórur, men arbeiðsmenninir eru fáir. Hesar somu menninar, sum hann hevur sagt hetta við, sendi Jesus út og beyð teimum: Takið ikki leiðina út til heidningarnar, og farið ikki inn í nakran bý Samverja. Nei, farið heldur til hinar burturmistu seyðir av húsi Ísraels. Og sum tit ferðast fram, skulu tit prædika og siga: Ríki himmiríkis er komið nær. Grøðið sjúk, vekið upp deyð, reinsið spedølsk, rekið út illar andar. Tit hava fingið tað fyri einki, og tit skulu lata tað fyri einki. So í Matteus 9, her lesa vit um, at arbeiðsmenninir eru fáir. Men í Matteus 10, hvat lesa vit tá um? Jú, tá sendir Jesus arbeiðsmenn út. Í Matteus 9, har hoyra vit um ein tørv, sum er har beint. Og í Matteus 10, Har lesa vit um missiónina. Jesus sendi teir út á eina missión. Lærisveinarnir hoyrdu, hvussu Jesus tosaði um skurðin, hvussu stórur hann var. Og teirra aftursvar til Jesus, tað var: Vit eru her. Vit eru klárir. Send okkum bara út. Og Jesus sendi hesar her 12 lærisveinarnar út. Og teir fóru út í allan heimin, og teir prædikaðu evangeliið. Og Judea, í Samaria, øllum Ísrael og út harfrá. Og vegna at teir vóru lýdnir, vegna at teir fóru út, so eina ferðina í tíðini, so var tað onkur, sum hoyrdi evangeliið, sum bleiv frelstur, sum fór norðureftir, funnu nakrar oyggjar úti í Atlanterhavinum, sum kallast Føroyar í dag, deildu evangeliið, og sum hevur gjørt, at evangeliið hevur verið í hesum oyggjum í meira enn 1000 ár. Men tað var vegna tað, at teir hoyrdu: Skurðurin er stórur, men arbeiðsmenn eru fáir. Vit hava brúk fyri arbeiðsfólki til skurðin. Hvør vil vera eitt arbeiðsfólk? Tí skurðurin er stadigvæk allur ikki komin inn enn. Tað er stadigvæk meira at innheysta. Viðhvørt aftur nú, sum eg innleiddi at byrja við, so kanst tú hugsa, Gud, hann brúkar bara tey gomlu fólkini, tey vaksnu fólkini. Sannleikin er tann, at lærisveinarnir, teir allarflestu, vóru tannáringar, tá Jesus kallaði teir. Teir vóru blaðungir, tá ið Gud brúkti teir, tá ið Jesus brúkti teir. Akkurát sum tit, sum sita her í kvøld. Góð tíðindi. Gud brúkti tey. Og í dag, so eru vit í einari, man kann siga, Matteus 9 støðu. Skurðurin er stórur, men arbeiðsmenninir eru fáir. Hvat vilt tú gera við tað? Hvat talar Gud við teg í kvøld? Gjøgnum hansara orð. Við sínum Heilaga Anda í tínum hjarta. Hvussu nógv her í kvøld vilja siga: Gud, eg hoyrdi um, hvussu tú hevur brúkt hesi her fólkini. Bíbliuni, hesar vitnisburðarnar, sum eg havi deilt. Eg vil eisini trakka upp og vera ein arbeiðari. Hvussu nógv vilja siga tað her í kvøld? Eg vil vera við og skapa eina veking, eina ungdómsveking, sum fer at hava ringvirkningar fyri hetta landið fleiri ár fram í tíðina, sum ger, at onnur ung í Føroyum koma at blíva frelst, fáa broytt síni lív og koma inn í alt tað, sum Gud hevur fyri tey, og vera við til at ávirka hetta land, so tað blívur við at vera tað, sum Gud hevur ætlað tað til. Og summi kanska fara enn longur, onnur lond, og fortelja, virka. Tí tú fært hetta hjartað, sum Jesus hevði. Tú sært hesi fólkini, og tað er nakað í tær, sum bara sigur: "Ah!" Tú klárar ikki at forklára tað, men tað er tí, tú sært tað, sum Jesus sær. Tú kanska ert her, sum følir tað. So fyri at bara taka saman um, so havi eg nevnt tríggjar lyklar her í kvøld, sum hava við veking at gera. Og Gud kann kanska hava tosað ymiskt til ymisk her, tá tað kemur til júst hetta her, at hjarta og miskunn, hvussu sært tú tínar vinir, tey sum ikki eiga Jesus, hvussu sært tú tey? Sært tú tey? Ella sært tú tey ikki? Fært tú eina neyð fyri teimum? Ella ert tú líka sælur? Ella Gud hevur kanska talað til tín um hetta her við bønini. Á ja, eg má niður á knæ. Vit mugu niður á knæ. Hvis vit skulu broyta nakað her, so mugu vit biðja. Og kanska betala tann prísin eisini, sum tað kostar. Tann prísin av tíð, raðfestingum, fyri at blíva við at biðja, inntil vit hava fingið gjøgnumbrotini. Ella hetta síðsta her beint, at yvirgeva teg enn meir. Og tað hevur eisini við tína tíð og raðfesting at gera. Eg má brúka hana, mína tíð øðrvísi. Eg má vera meir trúfastur. Hetta er ikki, eg vil ikki líka sum leggja nakað oman yvir teg, soleiðis at tú skal fáa ringa samvitsku. Men eg vil deila hetta her og lata Heilaga Andan tala í tínum hjarta. Um tað er nakað í tínum hjarta, sum reagerar, tá eg deili hetta her. So skulu vit bara fara at reisa okkum upp saman og bara lata nú eina løtu, meðan tónleikurin bara er her í bakgrundini, og tú ikki tosar við tey, sum eru við síðuna av. Hetta her, vit fara inn í nakað heilagt júst nú, so eg vil ordiliga, at tú virðir hesa her løtuna og ikki tosar við nakran, sum situr við síðuna av tær, ella nakað sovorðið, uttan tú gevur hvørjum øðrum frið, og tú letur Heilaga Andan nú bara tala og virka í tínum hjarta. Og gjarna koyra eyguni aftur. Tí Heilagi Andin, hann er her júst nú. Og hann vil tala í tínum hjarta. Takk, Jesus. Takk, Harri. Takk, Harri. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Harri, takk, Harri, takk, Harri. Halleluja. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Heilagi Andi, bara prísi tær fyri tað verk, sum tú gert júst nú, Harri. Heilagi Andi, vit bara standa fram fyri tín ásjón nú, Harri, og við opnum hjørtum, Harri. Biðja um, at tú talar inn í okkara lív, Harri. Tala inn í okkara lív, Heilagi Andi. Sum bara tú kanst, Harri, so vit kenna tað aftur, Harri. Halleluja. Halleluja. Takk, Jesus. Takk fyri, at tú vilt veking, Harri. Tú vilt ungdómsveking, Harri. Tí legði tú hendan her boðskapin her á mítt hjarta í kvøld, Harri. Takki tær fyri øll hesi menniskjuni, sum eru her, Harri Jesus. Takk, at tú ynskir eisini, at tey skulu vera við í hesum, Harri Jesus. Harri, tú valdi at brúka menniskjur, Harri, at vera tað midlið, ella tann miðilin, Harri, sum tú vildi fara út við evangelium við, Harri. Og vit eru her í kvøld. Og vit ynskja, Harri, at tú skal brúka okkum, Harri. Halleluja. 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 Um tú vilt vera við og at skapa veking í Føroyum, so ert tú vælkomin at koyra tína hond upp hesa løtu. Hvis Harrin hevur talað nakað av hesum trimum punktunum, og tú vilt vera við, so vil eg gjarna, at tú bara koyrir hondina upp sum eitt yvirgevilsi til hann, ikki til mín, men til hann. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus, fyri allar hesar hendur, Harri, sum vilja vera við og skapa veking, Harri, í Føroyum, Harri. Prísi tær fyri tað, Faðir. Prísi tær fyri hjarta og miskunn, Harri Jesus. Faðir, prísi tær, at tú leggur tað niður yvir tey nú, Faðir. Títt hjarta, Faðir, fyri menniskjum, Harri, fyri sínum medmenniskjum, Faðir. Í Jesu navn, Harri. Faðir, takk tær fyri, Faðir, ein bønaranda, Faðir. Ein gjøgnummbrotsanda, Harri, í bøn, at biðja ígjøgnum, Harri Jesus. Og, Faðir, eitt nýtt commitment, Harri. Eitt yvirgevilsi, Faðir, eitt trúfesti, Harri, til títt verk, Harri Jesus. Halleluja, Faðir. Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Vit fara inn í lovsang og tilbiðjan nú eina løtu, men tú, sum koyrdi tína hond upp, eg vil gjarna bjóða tær av at koma fram her beint. So eisini sum eitt statement um, at eg vil hetta her. Eg taki eitt trúarstig. Tí tú kanst hugsa líka sum at skula standa upp fyri Jesus, tað kann viðhvørt vera einsligt. Tað kann vera hart. Og tað krevur trúgv. Men hvis vit ikki tora at stilla okkum framman fyri her sum eitt tekin til tað, hvussu skulu vit so tora at gera tað har úti, millum fólkið? Hvussu skulu vit tora at deila evangeliið við ein annan, hvis vit ikki tora at gera yvirgevilsi her fyrst? So eg vil bara bjóða tær av. Kom fram her, og so ynskja vit at bara biðja fyri tær og vælsigna teg eisini sum eitt trúarting, og so standa vit saman. Tað handlar ikki um, at tú einsamallur skal skapa eina veking. Hetta er nakað, sum vit gera saman. Men tín avgerð í kvøld er bara eitt týðiligt tekin til Gud, at tú responderar til tað, sum hann hevur talað til títt hjarta her í kvøld. So kom bara fram her beint, so fara vit at prísa Harranum saman, og so koma vit at biðja fyri tykkum.